所以我们到了 KLIA 2，我们现在是要等着这个是本拉巴山 Negeri， 然后现在是我们要去那个 International Departure。跟你睇到 Captain America。 OK Let's go。 呢度就比較多嘢睇啦。嗰度有個 Master Yoda。 而家我哋到開呢個 Airman Malaysia 嘅 Airport Lounge，so 呢度有埋好多嗰啲護膚彩妝啊、chocolate 啊、Swarovski 嗰啲裝飾。呢個係 chocolate confectionery。perfume。 而家我哋係去 P1 to P21， 因為我哋嘅嗰個機係用 P15， 但係如果落去又要排等。樓下再過一個 custom。 Yeah, I doubt myself, and I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the height. Don't wanna know that I'm not right. I never have been lately. 我哋嘅飛機餐。 你哋嗰個咩嚟？呢個係雞飯。呢個係比較，呢個係印度雞飯。嗰係啲咩？海南雞飯。哦，咁啊好啲。我哋嗰啲印度雞飯，我食到我想嘔啊！陰公。而家就係飛緊。 Terbang ke Jepang Stasiun Udara di lapangan terbang se-Guangzhou, Bayu.而家我哋到開個中國白雲區嘅機場，呢度我哋而家去中國海關。
而家我哋去test 嗰個 Stabiliser bus to 嗰個 holiday villa， 這個叫時空隧道。頭先我哋係揾嗰個free shuttle bus from hotel holiday villa，but 佢哋冇 reply， call 佢幾擺都冇人接。所以我哋而家去揾 taxi。Hopefully 我哋而家順利翻到我哋 hotel 休息。咁我哋而家係飲緊個橙汁，睇下點樣擠出嚟。誒，擠咗。你睇唔到佢喺邊？未啦。嗱，睇到嗰橙有2粒。OK。誒，真3粒。4粒。誒，5粒。呢度咧？咩？你喺度鮮榨橙汁啊！6粒。冇啦，5粒啫。20蚊啫。OK， 攞出嚟。攞你個頭啊！喺邊度攞？佢都冇，點樣攞？佢都未打我。哦，去黐冚蓋。嗱，我攞你先。OK， 跟住就攞隻水草。OK， 放去。OK， 點樣？好飲啊 ？OK。所以而家我哋講呢個shuttle bus， 而家去緊 holiday villa 嘅酒店。我哋到開我哋嘅 hotel holiday villa。OK， room tour， 呢度有咩？呢度係洗手盤，跟住仲呢度就借一個花灑，跟住有毛巾，跟住啲攞放俾，跟住出面其實係空嘅地方嚟嘅。